Pirsgeha Laliş ji bilî ku cîhekî olî pîroz e li cem Êzidiyan, bi cîhekî dîrokî û şînwarî jî tê naskirin. Ji bo yekê jî her ji kevn de û heta niha gelek dîrokvan û rojnamenivîs û nivîskaran qesta wê kiriye, çi ew ên biyanî û çi ew ên li nav Kurdistanê de û bi awayekî gelek baş jî li ser wê nivîsîne. Di Êzîdxanê de em ê behsa wan seredana bikin bo Lalişê û çawa behsa Lalişê hatiye kirin. Ew bi xwe Laliş li gor gor felsefa Êzidiya kevintirîn cîh e belkî senterê cîhanê, dinyayê ye. Ku wextê bêjin padşaya û her çar yar e û li dinyayê seyrîn çar kinar e û Laliş sekinîn got heqa vewar e. Kewate Laliş destpêka peydabûna mirovatiyê peyda bûye li gor felsefa me Êzidiya. Ji bilî ku kaniya spiyê lê ye, wextê tofan lê rabûyî. Gelek xelkê biyanî ji rojhilatnasa û dîroknasa û seredana Laliş kirîne. Her yekê wekî wijdanê xwe nivîsiye. Belê ya diyar û berçav hemiya jî methê Lalişê kirine ku cihekî xweş î, fênikî, cihê perestinê ye, cihê îbadetê ye, şûnwarê di kevnê di mirovatiyê lê peyda dibin ê di mîthraîyetê û berî mîlad el mesîh bi hezarên sala ku ev e cihekî kevn e û şûnwarê êzidiyatiyê lê diyar in ku êzidiyatî kevnatiya wê dihajone bo berî hezarên sala berî zayînî û ji bilî ku rêwresmê di pîrozên lê têne kirin wekû ayînekî kevnê kurdî ew rêwresme jî wekî me gelek carê wa gotî her ew in yê li ser demê Someriya û Babiliyat hatine gêran naveroka wan e Lalişê jî tête gêran ev Lalişa kewata binereta perestina Êzidiya ka pîroztirîn cih e li dinyayê bo Êzidiya Lalişa Nûranî ye. Hekam berperrê mêjoyê vekolîn dibînîn ev sada Sada nivîskara, bahitha, seredana miletê êzidî kirîne û taybet seredana pirizgeha pîroza Laliş. Mêjoyê vedigerê te berî bi dîtina min vekolerê biyanî bi verî 500 sala. Tiştê em jê dizanîn nivîskarekî Rûsî hatibû devera Lalişê, hatibû Êzîdxanê. Ewî vekolîna xwe da nivîsîbû min Kurdistan hemû dît. Hemû êzidî bûn. Hemû rojperêz bûn. Got mileteke cêwaz e ji miletê dî. Wê di nav çiya de dijîn, xelkekî sade ye, î besît e, î hijêkerê jiyanê ye. Ewî berî 500 salan nivîsîbû. Bêşik gelek rojhilatnasa û kesên dî jî yanî berdewam seredana Lalişê kiriye. Ji ber ku Laliş cihê pîrozê Êzdiyan e û mebedê mezin ê Êzdiya ye. Li vê derkê de serkêşa hemû kesên hatine Iraqê de û dixwastin ke tiştekî ser Iraqê û menteqê li Kurdistanê her cihekî bizanin êkser hatin êk ji merema wan ew bû ku bên Lalişê bibînin. Çunke cihekî pîroz e bo miletekî ku bi navê Êzdî ye ku ber cîhanê xirrê berbelav e û ev mebede ku perestgeha perestgeheke giştî ye bo tevaya wan çu perestgehî dî nînin lewma serînkrakêşa hemû ew kesên rojhilatnasa yê dikûn an jî em dibîjin rehala yê dihatin seredana deverê me dikirin. Êzdiyatî baweriyeke dînekî dêrîn û kevnar e û çend qonaxa re derbas bûye. Qonaxa diyardêt xudana û rêzgirtina xudana berî 3000 heta 3500 sala. Qonaxa Xwedê nasê di serdemê Brahîm Xelîl. Qonaxa hatina Şîxadî ke ew werpêçeke dîrokiya mezin e. Û hatî Laliş ya me bû, Krîstiyanaş Mastan bû. Berî wan jî Aşûriya destê xwe dana bo ser. Şîxadî hat Laliş bo me vegeran. Evet kitêbê dîrokî de hatiye behskirina. Qonaxa êkê û ya duwê yella arkeolojînas bên vekolîna ser van kevra bikin, ser van nexşa bikin, ser van nivîsînê kêm jê mayîn bikin. Dê xoya bitin ku çend hêre dêrîn û kevnara. Wexana êzî girove û belgeye bo çendê ku laliş geleke dêrîna. Wextê Şîxadî hatî hatiye dahir bûyî û Şamê hatiye cihê bab û kala û milet lê top bûye ve deng belav bû li nav dinyayê ku şêxekî bi huner û keramet wê hatiye cihê bav û kalê xwe. Xelkekî biyanî yê ney êzdî geleka qesta Lalişê kir. Bi rastî salê sîha û çila û berî hingê Wekî rojhilatnasê di nav û deng Karl May carekê seredan kiribû, Rocelîsko seredan kiribû. Ewanê di berî salê sîha wan bi wijdanê dinivîsî, dinivîsî ku fi'len Laliş perestgeheka Mîthraîya bûye, berî Şîxadî hebûye û Êzidî lê hebûyne. Belê piştî ev Rewta dînî ya qewmî ya erebî peyda bûyî wekî Ebdurezaq el-Hesenî û gelek nivîserê dî di erebî vedigerandin ku hema êzdî şîxadî û hêrveyê çêbûyîn û wekî taîfeke bisulmane wê di şeq bûyîn û terîqa edewî û bosa diviyan me ji rehê me û dîroka me ya kevna kurdewariyê bibirrin me bihêlin bes edewî û serdemê şîxadî û hêrve belkî eva Berova jî rastiyê ye. Ewan diviya taban meremê tuan neteweyî regezperestî bûn. Ewan diviya Êzidiya bikene Ereb, bikene Şîxadî û hêrve belê Êzidiyatî her ser demê Bextinnesr û Nebûxadneserê berî 1500 salî ewa Êzîda perestgeha Êzîda û Îsakêla ava kirî li Babil heta niho jî şûnarê mewcûd in. Kevnatiya wê ji wê dertê. Berî Şîxad ye û berî Mesîh ye û berî Pêxember Mihemed ye û berî Mûsa ye jî Êzdiyatî hebûye. Belê helbet ne vî şiklî. Vêca her yekê wekî wekî wijdanê xwe yan wekî armanca xwe sernivîsî. Nivîskarê Brîtanî şik hatîna Layard sala 1834 ê 35 ê hatiya Lalişê ya û maya bo demekî dirêj li Lalişê û tê ra diyar dike şik ku ji Lalişê wê hatiya paytextê Êzîdxanê ba Edrê qonax qonax hatiya pêçka wê hatî dewara wê hatî û careke dî ji ba Edrê şik çoya Pirsga Pîroza Laliş. Wî Layardî Çend berê kamîra ew nebûn, ewî neqşê li ser bi wan bera, wan wan nivîsînê hatîne Pirsga Pîroza Laliş, ewî hemû neqşandîne. Tê ra diyar bit ku bab kalê meşik şarezayek hebûya, risim û şikil çêkirîne li ser wan bera. Tiştê pîroz li ser wan bera çêkirîne wekî Gopal, wekî marê reş, wekî çira, wekî stêr, wekî roj gelek çêkirîne. Her wisa nivîskarê Fransî şik hatîne berî li qernê nozdê tiştê em jê zanîn wê hatîn wan şik tiştekî baş ser êzdiya nivîsiye û êzdî dayîne nasîn bo xelkekî dî. Em dikarîn vê dekê de bikeyîne du cor. Corê eykê ew in ew ku wan kes nene yê ku bi heq dekê nivîsî. Hindeka digotin ev e cê mebedeke ya ya neye Êzdiya ye, hindeka digotin belê Êzdiya. Ev ne henê du cor in. Corê ewilî bi rastî ku bi xirabî behsa vê derê kirî ew gelek dikêm in bi rastî. Gelek çend kesek in ewan jî merem belku pê hebûye ku da bite digotiba ev e cê Aşûriya ye neyê Êzdiya ye, ev e cê nizamê çi ye neyê Êzdiya ye. Wan jî merem pê hebûne. Lê bare bi tirko em dixwayîn noti sedê ew kesên rojhilat nasin û vekoler bûn û hatin qesta laliş dikirin da ku baş bi ser bizanin ewan jî bi rastî gelek bi ciwanî û rêk û pêkî ser wan nivîsîne û bi taybet Layardî. Layard, Hersê Layard ewî Rêk û pêkî û wek vekolerekî mezin bû. Çima bêşik navdara ewî atharet neynewa xirit wet keşif kirîn. Em ji kitêbê dîrokî zanîn we qewl û beytê me jî vê çendê dupat dikin ku Şêx Ehmed Rîfaî li gel 40 şêxa ji Bexdayê bi gur û gef hat û hate qesta Şêxadî kir viya huner û kerametê wî bînî. Ewlî gelek ji xwe îbayî bû çaxê Qewlî Şîxadî Mêra ma bi ronî behs dike wê çendê. Ew me kitêba Êzdiyatî ya sala 79 çap kiriye. Bes wextê hatî û Şîxadî dîtî huner û kerametî dîtî guhdariya hizra wî kirî sparte serdesteyî spart û Şêxînyayî qebûl kir. Her wisa kitêba Qela Cewar de hatiye ku komeke feqîra hindê ew xwe diyara Qendeharingî ser hindê ve bûye. Çimkû dibêjinê feqîret Qendeharê. Ji Qendeharê hatîne Lalişê û dahner û kerametî Şêxadî bûn û kerameta wî dîtîne, serdestê wî spartîne û şêxîniyayê qebûl kirine. Pişkek jê vegeriyane ve cê bav û kalê xwe Hindistanê û pişkek li vê şikeftin dua man. Heta no ew gunde jî bi navê wan ew hindek şikeftin, ew hindokê tu wê hatîn, ew feqîr ne li wê derman û û diyar e malek dû jî hatine Êsivnê li binya Êsivnê niho jî gerekek bi navê gereka Hinduwa ya Hindoka ye. Mixabin ewan nivîserê berê taybet serdemê Samî Seîd el Ehmed û Ebdirezaq el Hesenî û van nivîserê dikevin Ereb hatin dîdaret gel însanê sadet kirin. Ew ê sade çi gotba ewan nivîsî, xirab baş ne ne muşkîla wan bû, ewan nivîsî. Lewma gelek rastî hatine hatine berovajîkirin, teşwîhkirin. Kesî pê tesîr nebû, çû zerer jî li kesî nekir. Eva dîrok bi dirêjiya dîroka Kurda û ya Êzidiya û ya hemî miletê dikevin hatiye şêwandin, hatiye jinavbirin. Ew ê regezperist diviya berê dîrokê laden. Û ewêt Xudan wijdan nawala ku eva perestgeheke Mîthraîya ye û şûnwarê Êzdiyayê kevn e û wa cihekî pîroz e û cihê perestinê û Xudênasînê û îbadetê û sicûdetê ye. Nivîskarê êt ereb şik hatîna, hatîna seredana perestgeha pîroza Laleş kirîna, bes wan Êzdiyatî li qelem dayîne bi nebaşî, danayîna wekû hov. Mixabin nivîskarê ê ereb ê neş ayînê wan bit el qelem dayna tiştekî ne baş ser dayna. Her wisa nivîskarekî tirkî Ewliya Çelebî li gel firmanê ser miletê Êzdiyat çêdibûn ew şikil gel dihat. Ewî ewî gelek tiştê ne baş nivîskara tiştê bi çavê xwe bibînî divêt wî wî bêjit û binivîsit. Ewî Êzdî gelek li qelem dan nebaşî gotin Êzidî Kesanê nav çiya da jîn hov in, gotin ne mirov in. Yenî mixabin heta niho şik tiştê Ewliya Çelebî li ser me nivîsî hêşt xelkê welatê Tirkiye hêj bawer diket ku em hoyna. Mixabin mêjoya Êzdiya we hatiye veqetandin, we hatiye qutkirin. Ji ber çî? Ji ber hincî firman serê me de hatiye. Vê derkê de ewê qesta Laliş kir û gelek cihên pîrozê Lalişê diyar kirin û ew rism û nexş û ewê Lalişê de bara bitir jî eve Layardî li sala 1846 ê de ew demê hatî û 47 ê jî careke dî hate ve demê hatî û baba Şêx Şêx Nasir li wê derkê de pêşwaziyeke mezin lê kir dîsa Hisên Beg li wê derkê de û hate mala Hisên Beg li wê derkê de heta navê kurê wî ev Elî Beg ew nave ewî daneye sere û hat Demekî xweş li cemayê de ew li wê dekê de hazir bûye û bi rengekî rêk û pêk û ciwan ew rê û rismê tatîne kirin li wê roja cemayê de ewî û berhevkirin jî dîsa çawa xelk ji vê dekê ji gunda çûne bi Edirê li vê derkê de li bi Edirê careke dî qesta Lalişê û bi ser çiya dikeftin bi rengekî rêk û pêk û ciwan û bi rastî layerdî behsiya kirî dîsan gelek nexş û ew noka cêmixabniyê nemayîne ew Ew nexşê li ser wan dîwar e, belku hindek tiştê twanê besîtê dimayîn hatine veşartin, piştî bi şêwazekî neycwar hatine libixkirin û têkdan tê hatiye kirin tu dekê de. Gelek cara evê rehperist û radîkal hêrişî nayne ser Êzdiyaya. Êzdî vê asîgehê de li Lalişê top bûne. Me niho çendeha ciyê heyîn. Hestîkê bavkalên me yê bermayê firmana wê lê heyîn. Va geleka qesta lalişê kiriye bo dîtnê, bo dîtna huner û kerametê Şêx Qadî. Hundeka jî hatiye viyaya laliş me bistînin û kitêbê dîrokî behs dikin çend cara laliş destê me dayîne derew kîne qutabxaneyeka feqehana. Bes piştî hingî dîsa Êzidiya her awayekî hebit lalişa xwe vegerandîne veya. Duwacar jî serdestê Ferîq Omer Wehbî Paşa sala 1892 ewî hingî dîsa laliş çend saleka ji destê me îna derûkira qutabxaneka feqeha heta Nûrî Paşa Elî Begê qesta waliyê Mûsil Nûrî Paşa kir û û firmanek ji Babil Alî yanî emrek ji Babil Alî îna careke dî laliş bo me vegerandin. Niho li vî serdemê çerxê 21 û serra vê çerxê înternetê û û me'lûmatiyê wan ji nû dîrok wa tête rastvekirin ku tiştê rast wê têne diyarkirin ku çend hindek hebûn diviyan dîrokê bişêwînin we taybet dîroka Kurda û dîroka Êzidiya bi şaşî nîşa xelkê biden belê wekî em bêjîn roj bi bêjingê nayête veşartin ronahaya rojê diyar e û dîroka diyar e û belge û çavkanî û jêderê teyîn ku dîroka rastî nîşa xelkî biden, çû tesîra wesa ser xelkî nebûye, ji bilî şêwandina hizr û bîrê hindek a. Deh sala tiştek nebû, nivîskar hat, te dê dîdarek li gel êkî nezan kiriba, êkî nexwîndewar kiriba, ew ê nexwîndewar çi zanit felsefa êzdiyatiyê, ewî çawa gotba, ewî digot êzdî hemû di hosana, mixabin cihê daxê bû, belê berê piştî berî deh sala çend rojnamenûsek wê hatîne dabînkirin li Pirizga Pîroza Laliş. Xelkekî Êzdiya tê denenasîn bo xelkekî biyanî, bo rojnamenûsa, bo vekolera ku Êzdî mileteke Xwedê diperêsin, ku Êzdî mileteke xêrê dixwazin bo dinyayê xirê paşî bixwe. Berî hingî jî geleka behsa ya Lalişê kirî lê ne şêwazê Êlayardî. Dîsa neviyê wî John Guest. John Guest dîsa piştî hatê vê dekê de ewî jî berdewamî da bapîrê xwe. Berdewamî da bapîrê xwe ku Henry Layard bapîrê John Guest e ewî jî dîsa kirin. John Guest taban kitêbeke geleke rêk û pêk me bi xwe wergêraye ser zimanê Kurdî. Yanî 600 lapere û ew ê geriyayê li tevaya dinyayê geriyaye û li methefa û cîhadê geriyayî ku tiştekî ser li Êzdiya bizanit. Hemû tiştê wî bi rastî dokumentê pir biha ne. Eger kesekî bixwînit we dekê de dîsa ê ser lalişê û li wê dekê de qesta lalişê diket û bi rêk û pêkî û ciwanî û dîsa behsa wê diket. Fransî gelek hatîne. Rastî bareptiş ew rojhilatnastan hemû bêretanî. û Fransî bûne beretir. Dewletê dî jê tatîn, ji Amerîkayê jê tên, derê dî jê tatîn lê yê ku behrebitir hatîn ku seredana Laliş kirî ku bizanin tiştekî ji Lalişê û serûberê Lalişê û çî di Lalişê de heye û her tiştekî wê û bi taybet karê wê mimarî ke çawa hatiye ew kirin, ew hendesa mimarî çawa bi şêwazê çi boçî vî şêwazî hatiye ew kirine, boçî di vî cihê ciwan de hatiye çêkir Laliş ew kirine. Laliş bêşik ew şik hêvênê erdî ye û wextê wisa dibêjin heta yek ji wan e dibêjit eger Adem hatibit ev e cê Adem e. Wek hizra wî û got ez têgehiştîm û li dinyayê ez geriyayîm dibêjit ev e cê Adem e. Adem berî her kesekî hatiye ji ava kaniya spî av vexwariye li gor evî rojhilatnasî û evî kesê hatiye wê derkê de ew jî kesekî bêretanî bû. Gelek jornalistî dî hatîne hatîne Lalişê û eger vî 30-40 salê borî و taybetî jî piştî notoyekê û serhildanê gel êtokî John Gest ku dîsa hatiye û kitêbek ser me çêkiriye gelek hatîne. Du gencê me namet xwe macistêr ser van gerokê lê gerokê hatîne nav Êzdiya û Lalişê. Êk jê Erşad Hemed Miho ke risaleya macistêr lê gerokê Îngilîz Laliş ê sera Êzdiya daîm li hatîne Lalişê. و hevalê wî jî lêgerokê Fransî yê hatîne Lalişê. Rûsî jî hatîne hatîne Lalişê. Ev du name ne hêşta navê teva nehatiye tomar kirina. Laliş bûye qestgeha. Piştî trajediya bi serê me hatiye Fremana Şingarê ji xwe rojana jornalist û akademî û xelkê biyanî wê tên bêjin ev çî milet in ev Baweriya çirof bawerî van heye hosa pêgîriyê bi dînê xwe dikin û û destê xwe jê bernaden û û û destê xwe ji axa xwe ji zimanê xwe kulturê xwe bernaden wê şa qisme.